kontigne koopere. Se vre, dan bann sitiasion tre, tre difisil. Ena bann antrepriz ki finn angaz zot mem pou laprodiksion de face mask, de sanitizer, de bann PPEs, face shield, e finn ena enn demann, enn reket de WAP, Work Access Permit, e ki le gouvernman bizin dir finn atenn rapidman. E mo kapav dir ou ki nou finn reysi devlop osi enn ti marse pou sa bann PPEs la, piske finn ena expor ver Sid Afrik e La Réunion. Donk, mo sezi sa lokazion la pou remersie tou sa bann antrepriz ki finn vinn de lavan, ki finn inove, ki finn fer zot personel sorti dan laprodiksion, vinn dan lizinn e fourni bann protective equipment a diferan institision, gouvernman e osi met an vant dan le diferan pwin de vant. Difikilte pandan laperiod de COVID-19, finn ena enn kantite. E la mo pe koz pou bann antrepriz. Finn ena seki nou apel enn disruption dan zot bann komand, dan le flow de bann komand, prinsipalman lie a linportasion de bann matier premier. E nou kone kouma bann lezot bann pei ti an konfinnman, ti ferme. Finn ena osi enn riptir dan lasenn de komand, piske sa pandemi la, li pa finn epargn okenn bann pei, li pa finn epargn bann gran marse ki finn ena. Lerop, Lazi, Lafrik, Kanada, Lezetazini. Bann operater, bann exportater finn bizin osi fer fas a problem lozistik. Ti ena bann komand ki ti deza pre, ki ti bizin anvwaye, me pa finn ena bann vol. E mem dan lepor isi, finn ena sertin bann servis ki finn pertirbe, direkteman lie a COVID-19. Me mo bizin salie lezoperater, mo bizin salie lindistri, ki zot finn bizin fer fas, e zot finn fer fas, e zot ti tre, tre konpreansiv. Donk, pou dir ou enn sif ki an avril 2020, par rapor a avril 2019, finn ena enn drop, enn chit de 81 % de lexpor. 81 % an avril. An me, sa chit la, li sifre a selman 59 %, konpare a avril 2019. Alor, ki sa ve dir? Sa ve dir ki lasitiasion ant avril e me inn koumans improve, inn koumans ameliore. Ki ve dir lindistri, e mo'nn dir taler la, avek lexperyans ki ena, avek lakonfians ki bann klian, me osi bann fourniser ena dan lindistri morisien, li finn zwe le jeu e li finn raporte. Parski nou kapav dir, kouma Angle dir, lindistri inn bounce back.